Dos Reinan nuebe, Jehu ta wòrdu ungí komo rei di Israel. Awor profeta Eliseo a yama un di e yu hòmbernan di e profetanan, i a bis'é, Faha bo hep, kohe e butishi di zeta aki den bo man i bai Ramot-Galad. Ora bo yega ayanan, buska Jehu, yu hòmber di Josafat, yu hòmber di Nimsi, i drenta i pidié lanta for di meimei di su ruman hòmbernan, i hib'é den un kamber paden. Anto kohe e butishi di zeta i bash'é riba su kabes i bisa, Asina señor ta bisa, Mi a ungí bo komo rei di Israel. Anto habri porta, hui bai sin warda. Asina e hóben, sirbidó di e profeta, a bai Ramot-Galad. Ora ku el a yega, mira, e kapitannan di ehérsito tabata sintá huntu, i el a bisa, Mi tin un rospondi pa bo, o kapitan. I Jehu a bisa, Pa kual di nos? I el a bisa, Pa bo, o kapitan. I el a lanta i a bai den e kas, i el a basha e zeta riba kabes di Jehu i a bis'é, Asina señor, e Dios di Israel, ta bisa, Mi a ungí bo komo rei riba e pueblo di señor, riba Israel, i bo mester dal e kas di bo shon, Akab, pa mi venga e sanger di mi sirbidónan, e profetanan, i e sanger di tur e sirbidónan di señor, kendenan a muri na man di Jezebel. Pasobra henter e kas di Akab lo peresé, i lo mi kòrta tur e hòmbernan kita for di Akab, tantu esklabo komo liber na Israel. I lo mi hasi e kas di Akab manera e kas di Jeroboam, yu hòmber di Nabat, i manera e kas di Basa, yu hòmber di Ahias. I e kachónan lo kome Jezabel den e teritorio di Jezreel, i ningun hende lo no der'é. Anto el a habri porta i a hui bai. Awor Jehu a bin serka e sirbidónan di su shon, i un di nan a bis'é, Tur kos ta bon? Pakiko e hòmber loko aki a bin serka bo? I el a bisa nan, Boso konosé e hòmber i su manera di papia masha bon. I nan a bisa, Ta mentira! Konta nos awor. I el a bisa, Tal i tal kos el a bisa mi. Asina señor ta bisa, Mi a ungí bo komo rei di Israel. E ora ei nan a hasi lihé, i kada hòmber a kohe su mantel pone bou di Jehu riba e trètnan di e trapi, i a supla tompèt, bisando, Jehu ta rei! Jehu ta mata Joram i Okasias. Asina Jehu, yu hòmber di Josafat, yu hòmber di Nimsi, a konspirá kontra Joram. Awor Joram ku henter Israel tabata defendé Ramot-Galad kontra Hazael, rei di Siria. Ma rei Joram a bai bèk na Jezreel pa kura di e heridanan ku e sirionan a kousa dia ku el a bringa kontra e Hazael, rei di Siria. Asina Jehu a bisa, Si ta asina boso ta pensa, anto no laga ningun hende skapa ni sali for di stat pa bai konta esaki na Jezreel. E ora ei Jehu a kore den un garoshi i a bai Jezreel, pasobra Joram tabata sosegá ayanan. I Okozias, rei di Juda, a baha bin pa mira Joram. Awor e guardia tabata pará riba e toren na Jezreel, i el a mira e trupa di Jehu ta bin, i el a bisa, Mi ta mira un trupa di hende. I Joram a bisa, Laga un koredó di kabai bai pa kontra nan. I lag'é bisa, Ta na pas bo ta bin? Asina un koredó di kabai a bai kontr'é i a bisa, Asina rei ta bisa, Ta na pas bo ta bin? I Jehu a bisa, Kiko bo tin di hasi ku pas? Bira bin mi tras. I e guardia a reportá, E mensahero a yega serka nan, ma e no a bolbe. E ora ei el a manda un di dos koredó di kabai ku a yega serka nan i a bisa, Asina rei ta bisa, Ta na pas bo ta bin? I Jehu a kontestá, Kiko bo tin di hasi ku pas? Bira bin mi tras. I e guardia a roportá, El a yega te serka nan i e no a bolbe. I e manera di kore ta manera Jehu, yu hòmber di Nimsi ta kore, pasobra e ta kore manera hende loko. E ora ei Joram a bisa, Prepará e garoshi. I nan a prepará su garoshi i Joram, rei di Israel, i Okozias, rei di Juda, a sali, kada un den su garoshi, i nan a sali pa kontra ku Jehu i a hañ'é den e propiedat di Nabot e jezreelita. I a sosodé ku ora Joram a mira Jehu, el a bisa, Ta na pas bo ta bin, Jehu? I Jehu a kontestá, Kon por tin pas tanten ku e fornikashonnan di bo mama Jezebel i su bruherianan ta asina hopi? Asina Joram a bira bai bèk i a hui, i a bisa Okozias, Tin traishon, o Okozias! I Jehu a span su bou ku tur su forsa i a tira Joram meimei di su skoudernan, i e flecha a pasa dor di su kurason, i el a sak den otro den su garoshi. E ora ei Jehu a bisa su ofisial Bidkar, His'é benta den e kunuku ku ta propiedat di Nabot e jezreelita, pasobra mi ta kòrda dia ku abo i ami tabata kore huntu tras di su tata Akab, ku señor a proklamá e sentensia aki kontra dje. Siguramente mi a mira e sanger di Nabot i e sanger di su yu hòmbernan ayera, señor ta bisa. I lo mi paga bo bèk di e propiedat aki, señor ta bisa. Awor anto, his'é benta den e propiedat konforme e palabra di señor. Ora ku Okozias, rei di Juda, a mira esaki, el a hui bai pa e kaminda di Bet-hagan. I Jehu a persiguié i a bisa, Tira riba dje tambe den e garoshi! Asina nan a tira riba dje na e subida di Gur, ku ta keda na Ibleam. Ma el a hui bai Megido i a muri ayanan. E ora ei su sirbidónan a hib'é Jerusalèm den un garoshi i a der'é den su graf serka su tatanan den e stat di David. Awor den e diesun aña di Joram, yu hòmber di Akab, Okozias a bira rei di Juda. Jezabel ta wòrdu matá. Ora Jehu a yega Jezreel, Jezabel a tende di esaki, i el a pinta su wowonan i a dòrna su kabes, i a wak for di bentana. I ora Jehu a drenta e porta di stat, Jezabel a bisa, Tur kos ta bon, Zimri, matadó di bo shon? E ora ei Jehu a hisa su kara wak na e bentana i a bisa, Ken ta na mi banda? Ken? I dos òf tres ofisial a mira abou wak e, i el a bisa, Bent'é abou! Asina nan a bent'é abou, i poko di su sanger a spat na muraya i riba e kabainan, i el a pasa riba dje ku kabai. Ora Jehu a drenta, el a kome i bebe, i el a bisa, Pèrkurá awor pa e muhé maldishoná aki i der'é, pasobra ta yu muhé di un rei e ta. I nan a bai pa der'é, ma nan no a haña nada mas di dje, sino solamente su kalpachi, su pianan i su plant'i mannan. P'esei nan a bin bèk i a konta Jehu, i el a bisa, Esaki ta e palabra di señor ku el a papia pa medio di su sirbidó Elías e tesbita, bisando, Den e propiedat di Jezreel kachó lo kome e karni di Jezabel, i e kadaver di Jezabel lo ta manera mèst riba suela den e propiedat di Jezreel, asina ku nan no por bisa, Esaki ta Jezabel.